Cai ngaturang kayang ngigel ada penabuh. Ngigel. Men, ada tabuh. Ada tabuh yang cai. Pesu. Pesu. Cang ngigel. Gamelan. Ngigel. Ngigel. Kerja sama. Kerja sama. Cai ngajak iya. Karena penabuh. Karena penari. Yang cang. Harusnya ngigel, mesti. Ngigel. Benar. Penabuh apa tuh? Ada mara tuh. Mara tabuh apa? Angklung. Angklung. Benar. Yang angklung versi dini di Ubung. Hah? Tabuh apa? Tabuh bangké. Tabuh bangké. Benar. Cang matakon kén cai. Nggih. Mabalih calonarang. Oh, sai cang ngigel calonarang. Sesai. Oh. Yang ada calonarang tabuh angklung misi bangké. Misi. Bangké nduk ngigel apa sing? Lah, ngomong ceplas-ceplos, Anda boleh berbicara di depan publik. Jangan dianggap sepele, masyarakat Ubung. Intelektualnya, spiritualnya luar biasa, tawang. Béh, mara kéto. Gamelan igelang ibané. Matimpal. Matimpal. Timpal cang. Aran ba calonarang, ba karena bangké meteken, masa bangké meteken. Kenyang ibané. Pang sing menyalahi aturan bertentangan dengan penabuh. Bener ci lah timpalé. Cang lah timpalé. Bener lah timpalé, ya mecang gamelan kéto. Ngigel. Ngigel. Hargai timpal cangé, hargai. Maaf. Oké. Dong oyo, dong beli lima baju. Pas timpal cangé kita anji. Niki emosi sini. Men? Lima baju miagan mai. Karyo sama. Ini caci jacang di Bangli. Ati tiang biar beda, biar joh. Bangli penebel, namun astiti bakti ni angon kena tawang. Jejak emosi main. Sing. Ngayah, miagan.